Kui sa oled rock and roll, siis sa oled rock and roll surmani ja kogu muusika. Õhtu peaesineja on Danger and his fabulous kormoran! Meie rockisime omal ajal ühe kuuendiku planeedist läbi kormoranidega. See on mingi Võru bänd või? Uus kodumaine komöödia. Ma tahan kormoranid uuesti kokku kutsuda. Ma ei tea, ma olen lõpuks leidnud tasakaal. Kift! Sõprusest. Sa läksid prügi välja viima. No, sattusin siia. Unistusest. On kormoranid raadio top 10. Jääme kikka. Okei. Okay. Helist mulle. Mõtlen vaid sulle. Armastusest. Jõtume suureks. Tüdrukuks sa oled vahepeal saanud juba. Kaarlille meeldivad rohkem priskemad pilgad. Ema palu. Äpardumisest. Meie kostüümid ei mäleta. Peast põrun. Kurat glamuuri peab olema, vaata kuradi tšäge. Ja eelkõige rock and rollist. Kormoranid ei tee kunagi sülti. Ootma palusin. Treenikat ei ole. Prooviruumi ka ei ole. Kitarist ei ole. Seda ei tohi lõhkuda. Nii siis olnud Seppeli. Kurrati! Sa idioot! Ma olen idioot. Sa oled minu väike topujus. Ma loodan, et teie repertuar vastab kiriku ootustele. Tiidolid. Mina olen kursiu. Võtu. Sina, tussi, vurr, ole vaid. Kuulsused. Ma olen killer. Superstaarid. Klassikud. See onu kinkis talle minu auto! Vaadake ennast. Kamp higi haisuseid pelmeen. Filmis Kormoranid. Istu mulle nähku ja ütle, et sa armastad mind. Ellu jääb raisk.